вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эпир ҫак самантра уҫӑ эфирта ларатпӑр. Пирӗн тӗпелте вара Владислав Николаев ҫыравҫӑ. Ырӑ кун пултӑр. Владислав, чи малтанах мӗнле ыйтусем хатӗрлесе килтӗн пирӗн телекуравҫӑсем валли паллаштарсамччӗ. Икӗ ыйту. Пӗрремӗшӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче манӑн пьеса тӑрӑх пӗр спектакль кӑларнӑ. Вӑл пьеса ҫак кӗнекере Пиневерӗн ҫӗнӗ тусӗсем кӗнекере те пур. Мӗнле спектакль кӑларнӑ-ши ҫамрӑксен театрӗнче? Вырӑсла вариантне каласассӑн та юрать. Ытларах тытса тӑрсан та юратчӗ кӗнекине те пирӗн пурин те курас килет. Кунта тӑватӑ пьеса, ачасем валли ҫырнӑ тӑватӑ пьеса. Вот вӗсенчен пӗринпе лартнӑ шӑпах спектакль. Мӗнле пьесӑсем унта каласа парма пулать-и, анчах та хуравне каламалла мар ӗнтӗ. Пьесӑсен ячӗсене калатӑп. Кунта ытла ҫӑмӑллатни пулать ыйтӑва. Панда упа ҫури, Пиневерӗн ҫӗнӗ тусӗсем, Ванюк ӗҫе хӑнӑхать, Чӑх чӗппи чемпион. Вот тӑваттӑшӗнчен пӗринпе спектакль кӑларнӑ. Ку ӗнтӗ ҫӑмӑллатсах пани чӑнах та. Ҫапла, ҫамрӑксен театрӗн репертуарне пӗлекенсем тӳрех тавҫӑрса илчӗҫ пулӗ тетӗп. Иккӗмӗш ыйту. Тӗнче литературинчи чи-чи ҫутӑ, чи-чи пысӑк ҫӑлтӑрсенчен иккӗшӗнпе мана ӗҫлеме тӳр килчӗ. Ну, паллах, ку шӳт, ӳстерсе калани. Ҫамрӑксен театрӗнче эп куҫарнӑ трагедипе спектакль кӑларчӗҫ. Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче вара вырӑс классикӗн хайлавӗ умӗн вылямалли пролог ҫыртӑм. Мӗнле писательсем тата мӗнле ӗҫсем пирки сӑмах пырать. Кунта писательсен ятне каласассӑн та юрать, но вӗсен ӗҫӗсене ҫак театрсенче кӑларнӑ спектакльсен ячӗсене каласассӑн тата лайӑхрах пулать. Тӗрӗс хуравлакансене вара чи малтан хуравласа шӑнкӑравласа ҫитекенсене ҫакӑн пек парне хатӗрлерӗм эпӗ. Ку вӑл манӑн йӑх-несӗл, моя родословная альбом. Эпир пӗлтӗр Чӑваш Республикинчи таврапӗлӳҫӗсен тата Чӑваш Республикинчи халӑх академикӗсен академийӗпе пӗрле ҫакӑн пек альбом кӑлартӑмӑр. Вӑл конкурс ӑмӑрту евӗрлӗ те шкулсенче иртет. Кунта туса панӑ канва. Кашни страницӑра мӗн ҫырмалли, мӗнле схемӑпа тултармалли Пушӑ вырӑнӗсем пур ӗнтӗ, кашни ҫул хӑйӗн йӑхне кура тултарать. Ҫын пирки каламастӑп, хам пиркиех калатӑп. Манӑн йӑх-несӗл йывӑҫӗ хамӑн та ҫук. Ваттисемпе калаҫнӑ чухне пӗрер хут татки ҫине ҫырса пынӑ, халь таҫта выртаҫҫӗ вӗсем, пӗри сыхланса юлнӑ, тепри сыхланса юлман. А кунта вара халь кӗнеке пек, альбом пек туса панӑ, ӑна ҫырса тултаратӑн та вӑл ӗмӗр асӑнмалӑх ачасене валли те, мӑнуксене валли те юлать. Вот парни япӑх мар, ҫавӑнпа та тархасшӑн шӑнкӑравлӑр, кӗтетпӗр. Шӑнкӑравласа ҫитме тӑрӑшӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, парнесем чӑнах та лайӑх, усӑллӑ, хитре парнесем. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ яланхиллех 5729 56, вӑл экран ҫинче пулӗ. Кӑларӑм ӗҫленичченех. Владислав, санпа кунта тем ҫинчен те калаҫма пулать. Кунта сӗтел ҫинче мӗн выртни тӑрӑх та ҫакна калама пулать. Анчах та пире паянхи кун пуринчен ытларах калаҫтараканни вӑл Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче ку уйӑхӗн 20-мӗш кунӗнче пулакан ҫӗнӗ хайлав. Вӑл Яковлев, Валерий Николаевич Яковлев лартакан ҫӗнӗ мюзикл. Либреттине эс ҫырнӑ «Пихампар чунӗ манра». Ҫапла, ку пек шутласассӑн та вӑл иккӗмӗш мюзикл пулать чӑваш театрӗн историйӗнче ҫапла та пӗрремӗшӗ Нарспи, Казаковпа Чиндыков пӗрле кӑларнӑскер ку ӗнтӗ иккӗмӗш мюзикл. Пихампар чунӗ манра кунта сӑмах пырать вот чӗрчунсен тӗнчи, этем тӗнчи, ҫутҫанталӑк аталанӑвӗ, ҫутҫанталӑкри хирӗҫтӑру, юрату, пӗр-пӗрне шанни, курайманни. Вот тӗп шухӑшӗ вара ҫавах та пурнӑҫ теми, ирӗклӗх теми. Эп ку пьесӑна тахҫанах ҫырса 2005-2006 ҫулсенчех Театрта та сакӑр ҫул выртать тени илтнӗччӗ. Ну, выртать тени вӑл тӗрӗсех мар. Эп Валерий Николаевич патне илсе кайнӑ чухне вӑл драма пекчӗ. Валерий Николаевич вуласа тухрӗ те, Владислав тет, эп. Вулас тухрӑм, кунтан эп мюзикл куратӑп тет. Драма мар, мюзикл куратӑп тет. Вара эпир унпа калаҫрӑмӑр, ӗҫлерӗмӗр. Мюзикл валли сӑвӑсем кирлӗ, питӗ нумай сӑвӑ кирлӗ. Ну, хам икӗ ҫула яхӑнах ҫыртӑм пуль, эп калас поэт мар та, ҫавӑнпа чылай ӗҫлерӗм эпӗ. Унтан кӗввине ҫырмалла пулчӗ. Кӗввине, сӑмах май, Юрий Павлович Григорьев, Чӑваш Республикин искусствӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ҫырнӑ. Унтан мюзикл ахаль спектакль кӑна мар-ха, укҫа нумай кирлӗ. Грант илме театр ҫырчӗ Мускава та, унта та, кунта та. Юлашкинчен вара Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ паракан гранта вӗсем выляса илчӗҫ кӑҫал. Ҫавӑнпа та ӑнӑҫлӑ тухасса вот юпа уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче кӗтетпӗр. Вӑл питӗ лайӑх япала пулассӑн туйӑнать. Хам та курман. Мана та ҫавӑн пек туйӑнать. Пӗтӗм телеграфҫӑпа пӗрле кӗтетпӗр, пырса курасчӗ. Паллах, вӑл премьера ҫирӗммӗшӗнче пурте унта лекеймӗҫ. Премьерӑра яланах зал тулли халӑх. Анчах та уйӑхсерен пулса тӑрӗ вӑл. Ҫапла тепӗр хут кӑлараҫҫӗ 29-мӗшӗнче. Халь ӗнтӗ ман ҫак социаллӑ тетелсенче Одноклассники, Facebook, Контактра чылайӑн ҫыраҫҫӗ. Эп малтан таҫта-таҫта та ӗҫленӗ те, уйрӑмах вот Перекет банкӗнче ӗҫленӗ ӗҫтешӗмсем, тусӑмсем шӑнкӑравлаҫҫӗ, 29-мӗш, 20-мӗшӗнче ӗлкӗрейме пыраймастпӑр теҫҫӗ, унта халӑх тулли пулать. 29-мӗшӗнче эпир пурте хӑпса пыратпӑр. Тархасшӑн, тархасшӑн эп сире кӗтсе илетӗп. Ҫавӑнпа та Пихампар чунӗ манра. Паянхи кураканӑн мӗнле ӑнланмалла ҫакна? Малтанласах, малтанласах ман шухӑшпа ӗнтӗ вӑл пулсаччӗ ҫавӑн пек кашкӑрсем ҫинчен. Вот, эпир кашкӑр йӑхӗнчен. Эпир кашкӑр йӑхӗнчен. Ҫапла тӗрӗк халӑхӗсем вӗсем кашкӑр, пирӗн вӑл тотем шутланса тӑрать. Пихампара та чылайӑшӗ кашкӑр пек кураҫҫӗ. Пихампар вӑл чӗрчунсен турри вӗт-ха урӑххипе каласассӑн. Ҫавӑнпа та ӑна чылайӑшӗ кашкӑр пек сӑнлаҫҫӗ, чылай ӳнерҫӗ те кашкӑр пек сӑнлаҫҫӗ. Анчах та Валерий Николаевичпа чылай калаҫнӑ хыҫҫӑн вӑл сӗннипе, мӗнтунпе кунта пӗтӗмӗшле вӗт-ха ҫутҫанталӑк пирки сӑмах пырать. Уйрӑмӑн, пайӑррӑн кашкӑрсем кӑна мар, кашкӑр вырӑнне унта чикӗрта пулма пултарать, ытти те пулма пултарать. Кунта вот, мӗнле калас, ҫавӑн пек ҫутҫанталӑкри синтез, ҫавӑнпа эпир вӑл мӗнрен кашкӑрсенчен кайрӑмӑр. Малтан эпӗ ӑна тепӗр ят та панччӗ, эпӗ кашкӑр, манра кашкӑр йӳнӗ тесе. Анчах та вӑл, калап, ытла пайӑрлатса хуни пулӗччӗ. Ҫавӑнпа та эпир анлӑрах илес тесе кунта пур сунарҫӑсем, пур кӗтӳ, вот кӗтӳ, вӗсем хушшинче хирӗҫтӑру, вот ҫав вӑхӑтрах кӗтӳри унта пӗр-пӗрне вот юрату та пур, унта туслӑхӗ те пур, унта пӗр-пӗрне курайманни, ура хуни Чат, пурнӑҫ пӗр сӑмахпа каласан, паллах, унта нимле тигр та, нимле кашкӑр та, нимле мар. Кашкӑр вырӑнӗнче этемсем те пулма пултараҫҫӗ. Ҫапла, этемсем те пулма пултараҫҫӗ. Енчен те эпир унта хамӑра курмасассӑн, вӑл пире нимле те кӑсӑклӑ та усӑллӑ та пулма пултарайман пулӗччӗ. Владислав, телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те итлесе пӑхар-и? Тархасшӑн. Ҫыхӑнса пӑхар-ха. Алло. Ырӑ кун пултӑр, итлетпӗр сире. Ырӑ кун пултӑр. Алло. Калаҫӑр тархасшӑн, сирӗн сасра итлетпӗр, илтетпӗр те. Аха, питӗ кӑмӑллӑ. Кӑмӑлласа пӑхатӑп сирӗн передача. Хуравӗ акҫан пек пулать. Ванюк ӗҫе хӑнӑхать чӑвашла, вырӑсла каласан Ванюшкины каникулы. Пӗлчӗҫ пуль, Владислав, тӗрӗс. Эппин, мӗнле парне ҫӗнсе илет ку Парнесене каларӑм, ҫакӑн пек альбом «Ман йӑх-несӗл, моя родословная». Ага. Тавтапуҫ. Питӗ лайӑх кӗнеке те шутлатӑп. Часрах алла тытса курам. Ман ыйтас килсе кайрӗ, ку питӗ пурне те кирлӗ кӗнекене ӑҫтан туянма пулать-ши? Ой, ку ӗнтӗ халь реклама пек пулса каять. Ӑна эпир хамӑр редакцинче сутатпӑр. Енчен те телекуравҫӑсен ҫак альбома туянас шухӑш ҫуралчӗ пулсассӑн, эп сире сӗнетӗп почтӑра е Чӑваш пичет киоскӗсенче ҫакӑн пек Асамат Шевле текен журнала тупса туянма. Унта вара 20 страницӑра ҫырнӑ манӑн кӗсье телефонне те, ытти ӑҫта тӗл пулмалли вырӑн адресӗсене те. Ҫавӑнпа та халь. Эфирта каласа тӑмастӑп хамӑн телефон номерне. Вӑл ытла килпетсӗр пулӗччӗ. Ҫак журналта унта йӑлтах ҫырнӑ. Почта уйрӑмӗсенче. Почта уйрӑмӗсенче те пур вӑл, Чӑваш пичет киоскӗсенче те пур. Енчен те телекуравҫӑсен ачисем шкулта вӗренеҫҫӗ пулсассӑн, вӑтам классенче, кӗҫӗн классенче эпир шкулсемпе ӗҫлетпӗр. Чылай шкулта республикӑри, халь республикӑри чылай района эпир ҫитсе валеҫетпӗр ҫак журнала. Шкулсенче те илме пултараҫҫӗ ачисем урлӑ ҫак журнала. Ҫак альбома та шкулсенче те, сӑмах май, чӑваш чӗлхи учителӗсенче вӗсене каласассӑн вӗсен урлӑ эпир ҫитерме пултаратпӑр. Владислав, ку уйрӑм тема, вӗҫӗхӗрсӗр калаҫма пулать, кӑсӑклантарать ку пурне те. Калаҫӑпӑр-ха, анчах та ҫапах та ҫирӗммӗшӗнче, юпа уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче пулакан премьера пирки калаҫнӑ май ман телекуравҫӑсемпе пӗрле кӑҫалхи сезон уҫӑлас умӗн ӳкернӗ сюжетӑн пӗр пӗчӗк пайне кӑтартса илес кӑмӑлӑм пур. Хам та хаваспах Ирӗк паратӑн-и? Хам та хаваспах паратӑп. Пӗрле курар-ха телекуравҫӑсемпе. Ку ҫӗнӗ спектакль шӑпи пирки театрӑн илемлӗх ертӳҫи Валерий Яковлев чунтан пӑшӑрханать. Этемлӗхпе чӗрчунсем хушшинче пулса иртекен пӑтӑрмаха музыка жанрӗпе лартас тесе республикӑмӑрти чи сумлӑ режиссер тахҫантанпах ӗмӗтленсе ҫӳрет. Ку таранччен юрӑ-кӗвӗллӗ спектакль вӑл ахаль те тем чухлех лартнӑ-ха. Кай-кай Иванах мӗне тӑрать. Нью-Йоркри Бродвейра чӑн-чӑн мюзикл кайса курнӑ хыҫҫӑн пирӗн маэстро канӑҫ ҫухатса ҫывӑрайми пулнӑ. Пьесине мюзикл жанрӗнче ӑна либретто теҫҫӗ, Вячеслав Николаев ҫамрӑк ҫыравҫӑ хатӗрленӗ. Музыкине тепӗр паллӑ ҫын Юрий Григорьев композитор. Ҫавӑнпа та чаплӑ, пурне те тивӗҫтерекен япала пуласса шанас килет. Ахаль мар ӑна хатӗрлеме театрӑн пултарулӑх ушкӑнӗ республикӑмӑрӑн ертӳҫин грантне ҫӗнсе илнӗ. Уйрӑмах кӑҫал пирӗн халӑха тивӗҫтермелли ӗҫсем кӑтартас килет, хатӗрлес килет ӗнтӗ. Премьерӑсем йышлӑ пулӗҫ. Халь ӗнтӗ чи пӗрремӗш премьера вӑл пулать вӗрҫӗнӗрен хатӗрленӗ спектакль. Кун пирки ӗнтӗ эпӗ темиҫе хутчен те пӗлтернӗ театра юратакансене. Мюзикл тетпӗр ӗнтӗ. Ҫӗнӗ жанр. Пирӗн театр ҫак саманара ҫамрӑк та пултаруллӑ артистсемпе нихҫанхи пек пуян, тет Чӑваш театрӗн чӑн-чӑн улӑпӗ, СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев. Сезон уҫӑлакан спектакльте аслисем те, ҫамрӑксем те мӗнпур йышпа сцена ҫине тухӗҫ. Халь ҫак сюжета пӗрле пӑхнӑ хыҫҫӑн пурин те пирӗн телекуравҫӑсем кӑмӑл кӗрсе карӗ пулин те ах мӗнле те пулсассӑн ҫитсе курасчӗ ҫак ҫӗнӗ хайлава тесе тата хӑш енчен тата та ҫӗнӗ вӑл пирӗншӗн каларӑмӑр ӗнтӗ мюзикл пулнӑран мюзикл тесен пирӗншӗн вӑл пач ҫӗнӗ пирӗн искусствӑшӑн кайса курар Кайран курӑпӑр та хаҫатсен журналсенче калаҫӑвне малалла тӑсӑпӑр. Пулнӑ спектакльсем юрӑллӑ-ташӑллӑ комедисем те унта ытти те. А кунта пӗтӗм спектакль тӑршшӗпе мюзикл юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Эп артистсене шеллетӗп, мӗнле вӗсем чӑтӗҫ ҫак икӗ сехет ытларах пӗтӗм ҫак хушӑра ташламалла, юрламалла вӗт-ха. Чӑваш академи драма театрӗн артисчӗсем теме те тӳссе ирттерессӗн туйӑнать. Ахальтен мар ҫак ҫӗклеме вӗсем хӑйсем ҫине илнӗ те. Валерий Николаевич та, паллах. Владислав, тепӗр тема ҫине куҫнӑ май саламлатӑп. Нумай пулмасть пирӗн информаци министерстви пӗтӗмлетрӗ ҫуллен ирттерекен алҫырусен конкурсне, ачасем валли ҫыракан хайлавсен конкурсне. Миҫе ҫул ӗнтӗ пӗр 78 ҫул пырать ҫак ӑмӑрту. Вӑл ҫыравҫӑсене хавхалантарать питӗ ман шутпа. Эсӗ унта ҫӗнтертӗн. Сан ал ҫырӑву юптарусем ятлӑскер, аслӑ классем валли ҫырнӑскер, 75 000 ҫӗнсе илме пултарчӗ телекуравҫӑсемпе пӗрле. Саламлатпӑр. 75 000 вӑл пирӗншӗн сахал мар, чӑннипех те хавхалантарма тивӗҫ. Пирӗн Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗн хакӗ тӗрӗссипе. Укҫине илес пулсан. Тавах, Марина, укҫине каламасассӑн юратчӗ пуль. Халь ӗнтӗ ҫӑвас текенсем нумайланса каяҫ, ҫавӑнтан хӑрас. А сан ӗҫ тӑвас килет унпа. Мӗн тума ӗмӗтленетӗн ҫав укҫапа? Шутламан, тӗрӗссипе шутламан. Чӑн та, кӑштах эп вӑрттӑнлӑх уҫас-ха. Эпӗ урӑххи пирки шаннӑччӗ. Вӑтам ҫулхисем валли ман. хам ӗнтӗ мухтаннӑ пек те пулать, но начар мар тесе шутлать. Ман повесть пулса улттӑмӗшсем яллӑ. Вӑл шкул ачисем ҫинчен, хальхи шкул ачисем ҫинчен ҫырнӑ повесть. Ҫав мала тухать пуль тесе эп Уйрӑм ӑҫта Ишенте илнӗ вӑл вӑтам классем валли ҫырнине. Ишентен вӑйлӑрах пулса тухнӑ эппин. Ҫапла, ҫапла. Пирӗн комисси савӑнатӑп, савӑнатӑп, уншӑн питӗ савӑнатӑп. Ку япаласене вара эп кӗҫӗннисем валли те сӑвӑсем ҫыратӑп. Вӑл ман, калӑпӑр, ҫак журналсенчех, вот Панулми журналта, Асамат ҫулӗ журналта пичетленсе пыраҫҫӗ. Вӗсене те тӑратрӑм. Ку юптарусене те. Ман юптарусем ку жанрпа эп 3 ҫул каялла ҫавӑн пек ӑнсӑртран ӗҫлесе карӑм. Каллех ҫак Асамат Шевле журнала пула. Унта ман ҫакӑн пек кӑтартса килес-ха. Вуннӑмӗш страницӑра тухса тӑрать антологи пек ӗнтӗ. Вӑл чӑваш чӗлхи литература урокӗсенче усӑ курмалли чӑваш поэчӗсен ачасем валли ҫырнӑ сӑввисене кашни номерте кӑларса пыратпӑр. Вот Александр Галкин тата Александр Кӑлкан сӑввисене хатӗрленӗ май пӑхап та юптарусем вӗлерсе яраҫ. 20 ҫул, 30 ҫул, 40 ҫул каялла ҫырнӑ паянхи пурнӑҫпа прям питӗ актуаллӑ. Кивелмен. Кивелмен. Жанр вӑт халӑх ҫавӑн пек. А паян пурнӑҫ вӑл тата интереслӗ. Ой, тема кашни утӑмрах. Ҫавӑнпа типа атя тытса ҫырма пуҫларӑм. Эх, кӗрсе карӑм вара паянхи куна ман. Юптару хыҫҫӑн юптару. Да, 50 ытла юптару ҫырӑнчӗ, пӗр кӗнекелӗх пухӑнчӗ. Вара эпӗ ӗнтӗ ку юптарусене пухрӑм та тӗрӗссипе шучӗ пултӑр-ха тесе, мӗншӗн грантне ӑна эпир ҫыравҫӑсем хутшӑнмасассӑн, ӗҫсем тӑратмасассӑн хупса хума та пултараҫҫӗ. Ҫав шухӑшпах ӗнтӗ, ҫав йӳтӗмпех тытрӑм та кайса патӑм. Кайран вулатӑп та савӑнса карӑм чӑнах та. Вара енчен те пирӗн кӑштах вӑхӑт пулсассӑн ҫавӑнти пӗр юптарӑва вуласа парас. Хаваспа итлетпӗр. Ҫӑхавҫӑ ҫӑхан. Тӗлӗрме кӑна пуҫланӑччӗ ҫӑхан. Тук-тук янрарӗ сӗм вӑрман. Тук-тук, тук-тук, тра-та-та сасӑ тӑрать вӑрманта. Улатакка мӗн ӗҫлет, ҫывӑрмашкӑн кансӗрлет. Кун пек пулмасть, шутлать ҫӑхан. Ҫырать вӑл ӑмӑрткайӑка ҫӑхав. Чарать улатакка канма, хӗвел ансан пӑрахтӑр таккама. Аван лекет кун хыҫҫӑн тухтӑра. Ӑна вӑрҫма чӗнеҫҫӗ кантурах. Ҫӑхан вара хӑпартланса каять. Халь кунсерен виҫшер ҫӑхав ҫырать. Ним ҫук ҫӗртех вӑл тӗрӗслӗх шырать. Тӳр ҫул ҫине пурне те кӑларать. Чӗкеҫ ытла аял вӗҫет. Ӑна пулах ав ҫумӑр лӳшкет. Куккук ют йӑвара хуҫаланать. Ма ыттисен ӑна чӑтас пулать? Саркайӑк тӗкӗ питӗ сарӑ. Тӑрнан ури ытла та вӑрӑм. Пурин те кӑлтӑк тупӑнать. Ҫӑхан вара, эх, савӑнать. Черет ҫитет ак хӑлата та, сӑмах лекет хурчӑкана та. Ҫитет, кун пек кайсан, ак ӑмӑрта та тивӗртӗ ҫӑхан. Чӗнтернӗ кантура халь ҫӑхана. Вӑрҫмаҫҫӗ. Вӗрентеҫҫӗ ҫӑхавҫӑна. Ҫырах эс, ҫыр, анчах ан ман. Ҫӑхан куҫне ҫӑхан нихҫан чавман. Тавтапуҫ ку кивелме пуҫланӑ жанра ҫӗнӗрен чӗртсе янӑшӑн питӗ савӑнатӑп. Ӑҫтан кӑна ӗҫлеме ӗлкӗретӗн-ши? Сӑмахран, ӗҫчен ҫыннӑн кӑна ҫакӑн пек савӑнтаракан тухӑҫлӑ ҫулталӑксем пулаҫҫӗ пуль. Мӗне акатӑн ҫав шӑтать ӗнтӗ лайӑх пӑхсассӑн. Кӑҫал ак тепӗр кӗнеке те тухрӗ кунтахчӗ-ха вӑл. Кӑтартса илме пултаратпӑр телекуравҫӑсене. Ҫакӑн пек кӗнеке вӑл ман хула хӗрачи чӑнах та кӑҫал тухрӗ вӑл. Уйрӑммӑн тав тӑвасшӑн Валерий Петрович Комиссаров чӑваш патшалӑх кӗнеки издательствин директорне вӑл пулман пулсассӑн ҫак кӗнеке тен кун ҫути курас та ҫукчӗ пулӗ. Вӑл чылай ҫул выртрӗ, ӑна унтан та тӑкрӗҫ, кунтан та тӑкрӗҫ тенӗ пек. Халь юлашкинчен вара пурте савӑнаҫҫӗ ҫакӑн пек хитре кӗнеке пулса тухнӑшӑн. Ачасем валли. Ачасем валли кунта каллех пьесӑсем, икӗ пьеса, пӗр повеҫ тата виҫӗ юмах. Вӑл ачасем валли питӗ хитре, мана хуплашки питӗ килӗшет. Ну, хуплашки пирӗн вулакансен те, телекуравҫӑсен те килӗшмеллискер. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ, паллах, тӗшши те тутлӑ пуль-ха тесе тӑратӑп. Ачасем тенӗрен, ачасемшӗн юлашки вӑхӑтра питӗ нумай ӗҫлетӗн. Паллах, хӑйсене те, шкул ачисене вырӑна ҫитсе, шкулсене ҫитсе куратӑн, вӗсемпе калаҫатӑн. Мӗнлескер вӑл паянхи чӑваш шкул ачийӗ, Владислав? Ой, шкул ачисем пирки нумай калаҫма пулать. Вӗсем тӗрлӗрен, пур лайӑххисем те, пур халӗ хӑйсене мӑнтай пек тытаканнисем те. Ну, Асамат шевли вулакансем, эп калатӑп, пурте питӗ лайӑх ачасем. Пирӗн вӑл журнал тиражӗ, чӑнах та, мӗнле калас, савӑнса калатӑп, республикӑра тухса тӑракан даже вырӑсла кӑларӑмсене илсессӗн те чи пысӑк тиражлӑ журнал, ӑна калап, пӗтӗм республикипех пирӗн халь ҫырӑнса илсе тӑраҫҫӗ. Чӑвашла кӑна тухать-и вӑл? Вӑл чӑвашла-вырӑсла. Унта вырӑсла та ҫырнӑ, чӑвашла та. Вырӑсла текстсем те пур, чӑвашла текстсем те пур. Пуҫватмӑшсене унта икӗ чӗлхепе ҫам пек ӑнлантарса панӑ. Ҫак журнал мӗнле калас, ачасем валли кӑларнӑ кирек япала та вӑл ырра вӗрентет. Ҫапла эпир те Ҫам пек пулма тивӗҫ. Ҫам пек пулма тивӗҫ. Эпир те вӑл ҫула ҫам пек тӳррӗмӗн тытса пыратпӑр, ырра ҫеҫ вӗренетпӗр. Унта пирӗн ӗҫӗсем те ытларах ваттисен сӑмахӗсемпе ҫыхӑннӑскерсем. То есть Геннадий Николаевич Волков калашле халӑхӑн педагогики ҫинче никӗсленнӗ япала. Вот эпир ӑна тӑваттӑмӗш ҫул ӗнтӗ кӑларса тӑратпӑр. Кашни ҫул пирӗн географсен сӑмахӗпе каласан ареал ҫакӑн пек сарӑлса-сарӑлса пырать. Малтан эпир Шупашкар Ҫӗнӗ Шупашкар Канаш кӑна ӗҫленӗ пулсассӑн, халь пӗтӗм республики Улатӑрпа Пӑрачкава кӑна ярса илеймерӗмӗр. Ытти районсенче кашнинчех туянаҫҫӗ, хаваспах ҫырӑнса илеҫҫӗ. Ну, эпир хамӑр енчен те, мӗнле калас, шкулсене пулӑшсах тӑратпӑр, ачасене пӗлччӗр тесе ҫакӑн пек портретсем туса паратпӑр. Вот ҫак тӑватӑ ҫул хушшинче вот ӳстерсе каламастӑп, 300 пин ытлалӑх туса патӑмӑр. Ӑна хамӑр шутран, хамӑр редакци шучӗпе. Кунта ӗнтӗ эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх чӑвашӑн сумлӑ, чаплӑ, хӑватлӑ ывӑл-хӗрӗ. Ҫапла, кунта халь ал айӗнче пуррисене кӑна ҫитсе килтӗм. Геннадий Никандрович Волков та Андриян Николаев. Анчах ун пек портретсем пирӗн вуннӑ ытла унта Яковлев, Иванов, Ҫеҫпӗл Мишши, Бичурин, Ашмарин нумайӑн вӗсем. Унсӑр пуҫне пысӑк метр сарлакӑш, метр ҫӳллӗш ҫавӑн пысӑк сценсем туса паратпӑр тӗрлӗ темӑпа. Мӗнле сӑваплӑ пысӑк ӗҫ. Эпӗ Александр Варашкин ҫакӑн пек шкулсене кирлӗ материалсемпе тивӗҫтерсе тӑнине пӗлетӗп. Халь ӗнтӗ сана пӗлтӗм. Эпир, эпир тетӗн те, эпир те никам пулать-ши вӑл? Телекуравҫӑсене малтан Шӑнкӑрав татӑлса карӗ. Эп каласшӑн, телекуравҫӑсем пирӗн тепӗр ыйту мӗнлеччӗ-ши тесе аса илтерме ыйтаҫҫӗ. Тепӗр ыйту. Тӗнче литературинчи чи-чи ҫутӑ, чи-чи пысӑк ҫӑлтӑрсенчен иккӗшӗнпе мана ӗҫлеме тӳр килчӗ. Ҫамрӑксен театрӗнче эп куҫарнӑ трагедипе спектакль кӑларчӗҫ. Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче вара вырӑс классикӗн хайлавӗ умӗн вылямалли пролог ҫыртӑм. Мӗнле ӗҫсем тата писательсем пирки сӑмах пырать. Тӗнче классикинчен мӗнле ҫыравҫӑсен хайлавӗсене пирӗн Владислав чӑвашла куҫарса... Ҫыравҫӑсен мар, ҫыравҫӑн. Иккӗшӗ те пӗр ҫын. Ну, ӗнтӗ пулӑшас терӗмӗр пулса тухать. Каллех эпир парнене ҫӗнсе илтӗртетпӗр-ҫке-ха пирӗн телекуравҫӑ, эфир вӑхӑчӗ сахал юлчӗ пулин те. Владислав, шкул ачи патне таврӑнас пулсассӑн, Мӗнле шухӑшпа пурӑнать вӑл паян? Теприсем интернетра питӗ ӳпкелешсе ҫыраҫҫӗ. Паянхи кун чӑваш ялӗсенчи ачасем ытларах вырӑсла калаҫасшӑн тесе. Ялти ача та тӑван чӗлхепе калаҫмасассӑн мӗн пулӗ-ха малашне теҫҫӗ, питӗ кулянаҫҫӗ. Ҫапла ку юхӑм халь сарӑлса-сарӑлса пырать. Эпӗ чылай ҫӳретӗп, питӗ нумай тӗлпулу ирттеретӗп шкулсенче ачасемпе. Чӑнах та ялсенче те халь вӗрентекенсем ҫавӑн пек куҫӗсене аялла антарса халь ҫемьесенче те чӑвашла калаҫасшӑн мар ҫав тесе мӗн тӑваҫҫӗ. Уроксенче те ытларах вырӑсла калаҫаҫҫӗ, чӑваш чӗлхи урокӗсенче те чылайӑшӗ ӑнланмаҫҫӗ теҫҫӗ. Ну, мӗнле калас, ман вӗрентекенсене пӗрре те ӳпкелес килмест, енчен ҫемьере пулмарӗ пулсассӑн вӑл, паллах, вӗрентекен ним те тӑваймасть. Ку мӗнлерех пулмалла? Ҫав япалапах эпир ҫак журналсене кӑларма пуҫларӑмӑр. Вот тӗрӗссипе шкула килес те, ну, шкул ачи вӑл, мӗнле калас, улттӑрӗ ҫиччӗре пулсассӑн та каярах юлнӑ. Вӗсене пӗчӗккӗ чухнех ача садӗнченех, ача пахчинчех илӗртмелле чӑваш чӗлхи пуррине пӗлтермелле. Вот ҫавӑн пек эпир ача пахчисене валли ҫавӑн панулми журнал кӑларма пуҫларӑмӑр. Анчах та пӗчӗк ушкӑнпа ытлах мӗн таймастӑр. Хальлӗхе вӑхӑтлӑх эпир ӑна чарса тӑратрӑмӑр. Ну, вӑхӑт ҫитет, эпир ӑна каллех пуҫарса ярасшӑн. Мӗншӗн тесен журналӗ питӗ хитре. Паянхи кунта шӑнкӑравлаҫҫӗ. Кӑлар-ха, кӑлар, кӑлар. Ну, вӑйӑм ҫитмест, чӑнах та пӗтӗм ҫӗре ҫитме. Ҫавӑнпа та каҫар, хальлӗхе эпир ӑна вӑхӑтлӑх чарса тӑратрӑмӑр. Ну, Миҫен ӗҫлетӗр редакцинче? Вот икӗ журнал, ӑна вӗт-ха пысӑк. Ушкӑн кӑларса тӑмалли ӗҫ вӑл. Эпӗ ӑна пӗлетӗп-ҫке-ха. Икӗ журнала. Ҫапла. Пӗр журнала кӑларма та сахалтан та 15 кирлӗ пуль. Йӑлтах ӑна пӗччен тӑватӑп. Мана пулӑшакансем пур. Ман икӗ ӳнерҫӗ, икӗ художник питӗ хитре ӳкереҫҫӗ. Вот пӗр журналне пӗри ӳкерет, теприне тепри. Вӗсем вырӑс хӗрачисем, хулара ӳснӗ. Явӑҫтарса ӗҫлеттерме пӗлетӗн. Вӗсене, ну, эпӗ вӗсене укҫа тӳлетӗп, ахаль мар-ҫке. Ман пур икӗ дизайнер, Пур уйрӑмӑн тата мана пулӑшакансем, вот ман, шел пулин те, хамӑн урапа ҫук, урапапа шкулсене ҫитмелле вӗт-ха, вот ҫав енӗпе пулӑшакансем пур. Вот пӗчӗк манпа пӗр шухӑшлӑ юлташсем, ҫынсем пуҫтарӑннӑ та ҫак пысӑк ӗҫе эпир туртса туса пыратпӑр. Йӗркелесе пыма пӗлетӗн. Владислав телекуравҫӑсене итлесе пӑхар-ха. Алло, итлетпӗр сире. Алло, калаҫӑр тӑрхасшӑн, каҫару ыйтатпӑр. Ырӑ кун пултӑр сире, Марина Федоровна. Ырӑ кун пултӑр. Алло, калаҫап. Калаҫап. Итлетпӗр. Питӗ итлетпӗр. Сана та ырӑ кун пултӑр. Эп хуравласа пӑхасшӑн сирӗн ыйту ҫине. Сирӗн хурав пурччӗ е ыйту парасшӑнччӗ эсир? Вӑл Ҫамрӑксен театрӗнче лартнӑ Вильям Шекспир ҫырнӑ Король Иоанн. А король Иоанн мар, король Лир. Ҫапла. Лир патша ҫапла. Ага. Лир патша. Академи драма театрӗнче вара Александр Сергеевич Пушкин. Сергеевич Пушкин, да, ҫав спектакль валли ҫырса панӑ пӗрремӗш пайӗ. Прологӗ вӑл пай. Тӗрӗс, тӗрӗс. Дон Жуан ятлӑ вӑл. Эсир кам пулатӑр? Ырлӑх-сывлӑх. Сирӗнпе паллашас килет. Иван Пичур. Тавтапуҫ сире, тавтапуҫ шӑнкӑравласа ҫитме тӳсӗмлӗх ҫитернӗшӗн. Пурте ҫитеймеҫҫӗ, тӗрӗс хуравне пӗлсессӗн те теприсем тата именсе тӑраҫҫӗ. Тавтапуҫах пирӗн калаҫӑва хутшӑннӑшӑн. Парнене эфир хыҫҫӑн ҫитерӗпӗр сирӗн пата. Телефон номерне хӑварӑр, саламлатпӑр сире. Тӗрӗсех хурав Тӗрӗс, тӗрӗс, питӗ тӗрӗс, тулли хурав. Эпӗ ӗнтӗ е ӗҫне писательсен каласассӑн та пулать тӗрӗс тенӗччӗ те. Анчах та ҫавӑн пек тулли хуравшӑн апла пулсассӑн ҫынсем театрпа интересленеҫҫӗ, кӑсӑкланаҫҫӗ иккен, ку питӗ савӑнтарать. Ӗҫлекенсем пур чухне кӑсӑкланакан та пур, ҫыракан пур чухне вулакан пур, вулакан пур чухне ҫыракан тупӑнать. Ҫавӑн пек вӑл пӗр-пӗринпе ҫыхӑннӑ. Ҫут ҫанталӑкра та вӗт-ха пурте йӑлтах ҫавӑн пек пӗр ҫыхӑнура, пӗр ҫураҫура пулса пырать вӑл пурнӑҫ тени. Ҫапла пулсассӑн ӗҫлес те килет. Пӗччен тенӗрен ыттисене те ӗҫлеттерме пӗлни пӗрре вӑл, анчах та ҫакӑн чухлӗ материала мӗнле ӑна хатӗрлесе, пухса ачасем патне ҫитермелле, тӗлӗнмелле. Вӑл тата укҫа-тенкине ӑҫтан тупатӑн, ҫӗрме пуян? Ой, ҫӗрме пуян тесе кӑна шӳтлесе каларӑм паллах. Унсӑрӑн тӑваймастӑн. Ӗҫ. Укҫа-тенкӗ йывӑрлӑхӗ пур паллах. Вӑл паянхи кун вот укҫа ыйтӑвӗ чи пӗрремӗш вырӑнта тӑрать. Шел пулин те. Укҫи ытларах пулнӑ пулсассӑн эпир ытти ӗҫсене те тунӑ пулӑттӑмӑр. Вот калӑпӑр ҫак хаҫатах хупма тиврӗ. Салам хаҫат, ирӗклӗ хаҫат вӑл пирӗн ҫулталӑк эп ӑна тытса тӑтӑм. Хам укҫапа ӗнтӗ хам вӑйпа кӑларса тӑтӑм. Анчах та ҫав укҫа-тенкӗ ыйтӑвне пулах хупма тиврӗ. Анчах та хаҫачӗ питӗ кирлӗскер, вӑл салам ятлӑ ан пултӑр, анчах та урӑх ятлӑ пултӑр, анчах та ирӗклӗ чӑваш хаҫачӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Ӑна чӑн та пӗччен эпӗ пӗр ҫын вӑйӗпе туса пыма пултараймастӑп. Шутланӑччӗ кӑларма пуҫланӑччӗ ҫакӑн пек шухӑшлӑ чӑвашсене хам тавра пӗтӗҫтеретӗп пуль тесе. Анчах та пулмарӗ, пурте лайӑх-лайӑх теҫҫӗ те ҫав лайӑх тенипех вӗҫленчӗ вӑл. Тата хӑшӗсем чылайӑшӗ ой, саламра ҫавӑн пек ҫырнӑ тесе калаҫҫӗ, килсе вулаттар-ха теҫҫӗ. Киоскран, мӗнле калас, ултӑ тенкӗпе парса илекенсем те сахаллӑн пулнипе хаҫата хупма тиврӗ. Ну, ун пек Анчах вӑл питӗ кирлине пӗлетӗн ӗнтӗ. Ҫапла, ун пек сӳрӗк кӑмӑлпа пурӑнас пулсассӑн паллах ним те ӗҫлемелле мар. Эп ку Кӑмака ҫинче лармалла. Ҫулла сӑмахран тытрӑм та тухса карӑм Мускава стройкӑра ӗҫлесе ҫӳрерӗм. Пуҫ ыратмас, журнал мӗнле кӑларас тесе те, укҫа ӑҫтан тупас тесе те, унта сана хӑвна тӳлеҫҫӗ. Паллах, ӗҫлесе ҫӳреме пулать ун пек. Паянхи кун та вот кай та ӗҫле тенӗ пек. Анчах та ку ӗҫсене кам тӑвать? Пӗри те тепри те ӗҫлемесессӗн, пурте Мускава тухса кайсассӑн, вон ӗнер ҫеҫ калаҫрӑм ман юлташӑмпа, ҫывӑх тусӑмпа Стас Васильев, Ҫамсен театрӗнче тӗп режиссерта пулнӑскер, вӑл. Тоже халь Мускавра ӗҫлесе ҫӳрет. Ну, ҫавӑн пек кирлим-ха вӑл, ҫавӑн пек пулмалла-им. Вӑл киревсӗр, мӗнле калас, ҫамрӑксем вӑйпитти. Кайран утмӑлта ман кӑмака ҫинче ларас килӗ. Халь ӗҫлемелле ӑна, халь ӗҫлеме майсем туса памалла. Ман ҫавӑнпа пӗр питӗ ачаллах юратнӑ вӑл юмаха ачасемпе, шкул ачисемпе тӗл пулнӑ ҫинчен те каласа паратӑп икӗ шапа пирки. Чӳлмеке кӗрсе ӳкеҫ те сӗт чӳлмекне пӗри калать, кунтан ҫавах тухаймастӑн, тӳрех сӗт хыпать та тӗпне анать. А тепри калать, тухатӑпах, тухатӑп, тапаҫланать, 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 тапаҫланать. Ҫу ӳкет, ҫу чӑмакки ҫине тӑрать та йӑлт кӑна сиксе тухать чӳлмекрен. Вот эп ҫак пӗрремӗш шапи мар, иккӗмӗш шапи пуласшӑн. Тапаҫланмалла, тапаҫлансассӑн мӗн те пулсассӑн пулатех тесе шутлатӑп. Енчен те ҫавӑн пек тӳрех алла уссассӑн, чӳлмек тӗпне анса выртсассӑн, ну, атьӑр эппин, пурте ҫавӑн пек выртатпӑр чӳлмек тӗпне те вара. Владислав, иккӗмӗш шапа ыттисемшӗн те пӗтӗм чӑвашшӑн тӗслӗх пултӑр тесе шутлатӑп эпӗ. Хам та ҫак пӗрремӗш класра вуланӑ эпир ӑна букварьте е вӑл тӑван сӑмахра пулнӑ иккӗмӗш класра. Ҫавӑнтанпах чун варринче вӑл тӗлӗнмелле лайӑх тӗслӗх. Чӑваш вӑл аптраман халӑх, чӑваш вӑл ӗҫчен халӑх, пуҫне усманскер. Ҫавӑнпа темле йывӑрлӑх пулсассӑн та малалла шанса тӗллевпе. Ак тӗллевлӗ ҫынсем мӗн тумаллине те пӗлеҫҫӗ, мӗншӗн тесен умра ҫутӑ. Ӑҫталла утмалли паллӑ. Пурин те ҫав умри ҫутта курасчӗ хисеплӗ телекуравҫӑсем. Сывӑ пулӑр, тепре тӗл пуличчен.